Ba ndolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na usangu babedo ngola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sulabun bawenge di mala o langa o kalata Yesaya bepasi mwane na beba mwemba mlonde lombi. Biana di malangamo e selebiso di kane. Tete lobala su di mabola wa masoma o nyola yene yala na onyole we ya lunge wa momene na msemo botia langa belao na tena betele di bao ulungela bana bongo o dinala Yesu Kristo. Amen. Tout joyeux, bénissons le Seigneur. Chantons et célébrons ses louanges. Adorons avec foi le Sauveur. Nous joignons aux célestes phalanges. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Que ce chant retentisse en tout lieu. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Que ce chant retentisse en tout lieu. Alléluia. Yesaya mwana inabeba mwemba mlonde lombi otene tila benna mbande ne Yehova dina lamdi na sima bolanu pepe edubam tonjimbidi musesa komwa. Amen. Bona tete na bona yeye. Ben biala bende biala ba Yehova. Biala be bende janda na bewane biso ola kisanende mo bukate na banga na bambam olata na bobe nyani kande ema kwala no na mbande ne Yehova dina lamdi na sima bolanu pepe edubam tonjimbidi musesa koma. Papa lo bamona asima bola mototomonu pepe edubao mototomonu pepe bona tete na bona ye bolala moto edube nika nyende o jenemo o londo benamo o sengamo boam de na bolamo epolao bolala moto edube yena iwelela ngisabe ka osmote sesa jowe la moto bolamo epola tobo tobo songelemo omulong mwao nemo Yehova kwala tena sima bola mwena moto edubao keye ketenge opula kwala na sima latamo mene na bebolo banjimbidi ebanja mona njimbidi basi ben jalatane bona tete na bona yeye o mulemlem mwa sontane nde janga meno obiana dinongone bisomo mene janga mena sisi ala njimbidi ebanja tete asi malanga edubao o bisoka dibeno na njimbidasu abandolo dibe se penye dibe penye na to wanda la bebolo banjimbidi disi wanda nde to bale la njimbidi bebolo ba Yehova disi bale
nde ditingamende obosangi bwa joke alao odina la Yesu Kristo. Amen. Yehova loba ndedi na mabolande wa masoma onyole yala longe obodino biso ema omele biso ema bise biso ema nandele biso na wa osi mabola motonu pepe edubango. Ongwane biso onenge na sontane nika na disipulisane mambo mongo na bibolo bongo na bibolo ba mwasingedi na bibolo banjimbidi na bibolo be si ma dolisane ya asango na disolongo la muyao olele wa momene omikusa na bana banyuwe omandabo masu na mwemba mongo ya asango onyola bonbunya bwandedi ole ya biso jemba idubango nde na disilanga moto uma to iwoi pepe osumote oweni wa momene omasobeno o dina la Yesu Kristo sango. Amen.